איר האט זיך געטראפן מיטן באקאנטן אידישן שרייבער יצחק באשעוויס זינגער אין ישראל. קענט איר אים שילדערן און וואס פאר אן איינדרוק האט ער געמאכט אויף אייך? וויל איך גערנע וויל איך דערציילן. דעם צום ערשטן מאל בין איך געווען 16, ווייל די חבר'טע, די ליטוואטשקע, איר מאמע איז געווען די איינציגע וואס די עלטערן זענען געווען גע'גט'ע. און זי האט דערציילט אז די מאמע האט א חבר וואס קומט יעדן וואך און ער עסט ביי איר. האב איך אים אמאל געטראפן, און דאס דער חבר, אויב מען האט געזאגט אז ס'איז משפחה, מען האט נישט געזאגט אז איר חבר, דאס איז משפחה האט מען געזאגט, איך האב אים געטראפן, און שפעטער האבן מיינע עלטערן געזאגט, אבער ווי קען דאס זיין, ווייל ער איז א פוילישער און זי איז א ליטוואטשקע. נו, דארטן האב איך אים געטראפן צום ערשטן מאל, איך בין געווען א יאר 16 יאר אלט, און איך בין אריינגעקומען, האט מיר פארגעשטעלט מיין חבר'טע, דאס איז דער באשעוויס זינגער, און ער האט געהאט זונען-ברילן אן, און ער האט אזוי געזעסן, און ער האט אנגעהויבן רעדן מיט מיר, אבער ער האט ניט אראפגענומען די זונען-ברילן, ער האט געזעסן די גאנצע צייט, איך געמיינט ער וויל זיך אביסעלע שיין, ער וויל זיך אויסזען אביסעלע, ניט אויסזען אז ער איז אזא אלטער מאן. און מיר האבן גערעדט אידיש מיט די חבר'טע און איר מאמע, און זי האט אויך געהאט א באבע וואס האט איבערלעבט דער קריג, און מיר האבן אלע גערעדט אידיש, און וואס איך געדענק דעמאלס, איך האב געזאגט א ווארט, איך געדענק ניט דעם אמת, געדענק איך ניט וואס פאר א ווארט גענוי, האב איך וואס געזאגט, ער האט געזאגט וואס הייסט דאס ווארט, און מיין חבר'טע און איר מאמע פלעגן זאגן, אבער דו ווייסט ניט וואס, לאמיר זאגן, וואס דער ווארט איז, ניין. עס האט אים צופרידן, ער האט געלאכט און געזאגט, נו שטעל זיך פאר אז איך לערן א נייע אידישע ווארטל פון א 16 יאריגע מיידל. און דאס איז געווען דער ערשט צום ערשטן מאל. שפעטער, איך האב אינגאנצן דריי מאל געטראפן. דער צווייטער מאל איז געווען אז איך בין שוין געווען אין אוניווערסיטעט, אין ברוקלין קאלעדזש, און מיין חבר'טע, איך זאג איר נאמען ניט ווייל איך האב איר שוין אויף 30 יאר ניט געזען, אויב איך וועל זאגן די נאמען עס האבן מיר צרות. די חבר'טע איז זיך פארליבט אין אן אינגל וואס איז געגאנגען אין קארנעל יוניווערסיטי, און באשעוויס זינגער האט געדארפט האבן א לעקציע דארטן, האט זי געזאגט ווילסט מיטקומען און מיר וועלן בלייבן, מיין מאמע גייט מיט באשעוויס זינגער, יא וואס איך זאג ווייל ער איז געווען געהייראט, דאס איז זי ניט געקענט הייראטן, חתונה האבן מיט אים ווייל ער האט געהאט א פרוי אין שטוב, דאס איז די גאנצע מעשה מיט באשעוויס זינגער שטענדיג געווען. זענען מיר געגאנגען, זי די מוטער געווען אין האטעל מיט באשעוויס זינגער, און די חבר'טע און איך אין dorm פון דער חבר פון איר. און דאס איז געווען דער צווייטער מאל, זענען מיר געגאנגען אין האטעל, און ער איז געווען אנגעטאן, זייער א פיינער, וואס איך געדענק פון אים, ער איז געווען זייער אן איידעלער מאן, און פאר מיר איז ער אויך געווען דעם ערשטן מענטש וואס איך האב געהערט, ווייל זי, די מאמע האט געדארפט קאכן ספעציעלע זאכן פאר אים, ער האט געהאט א ספעציעלע דיעט, האב איך געפרעגט וואס איז, ער איז געווען א וועגעטאריער, ער האט ניט געגעסן פלייש, און פאר מיר איז דאס געווען צום ערשטן מאל וואס איך הער אז אן איד עסט ניט קיין עסט ניט פלייש, אן איד זאל ניט עסן פלייש, ניין, אים האט וויי געטאן אז די דירות, אז די בהמות דארף מען אוועקהרג'נען, האט מען פאר אים געמאכט בעבלעך, און דאס איז ער געווען דעם ערשטן וועגעטאריער. ס'איז דער צווייטער מאל איז געווען אין קארנעל יוניווערסיטי, זענען מיר געגאנגען און די מאמע, און צום דריטן מאל געווען אין איזראעל, און דאן בין איך שוין געווען 20, איך שוין אויפגעהערט מיט די, און איך האב די חבר'טע, די חבר'טע האט זיך שפעטער פארליבט אין אן אנדערע, אן אנדערער, און זי האט אומגעצויגן אין איזראעל. האב איך איר געזוכט, דאס איז דעם, צום ערשטן מאל בין איך געווען אין 67 אין איזראעל, און צווייטן מאל גלייב איך אין 70, אפשר דריי יאר שפעטער, און איך האב איר די גאנצע צייט ניט געזען, אבער בין איך געגאנגען, איך בין אנגעקומען מיט מיין פעטער, האב איך געוואלט זוכן, זענען מיר געפארן אין הרצליה, איך ווייס נישט, האב איך איר ניט געקענט געפינען, און האב איך געקלאפט אויפן טיר אן אדרעס וואס איך האב געהאט, דאן זענען מיר געגאנגען מיט מיין פעטער זענען מיר געגאנגען נעמען א שנעפסעלע אין שעראטאן האטעל אין תל אביב, און מיר זיצן אויפן באר און איך דריי זיך אום און דארטן זיצט באשעוויס זינגער אויפן דיוואן מיט א מאן מיט א בארד, א יארמולקע, א פרומער מאן, האב איך געטראכט איך דארף צו אים גיין, איך וויל וויסן וואו די חבר'טע איז, בין איך גלייך צו אים צוגעגאנגען, אין אנהייב האט ער ניט געוואוסט, איך בין געווען א מיידעלע, יא, אויך א מיידעלע, 20 יאר, די ערשטע מאל צו 16, האב איך אים געזאגט, איך בין די חבר'טע פון די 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 און די. אה יא האט ער געזאגט, וואונדערבאר, יא יא יא, איך האב געזאגט, איך זוך איר, זי לעבט נאך אין איזרעאל, אין ארץ ישראל, יא יא, ער האט איר שוין געזען א צוויי וואכן צוריק, און יא, און ער האט געזאגט יא, זי, עס גייט איר גוט, ער האט מיר אביסעלע דערציילט, איך גלייב אז די באבע איז שוין געשטארבן, האט ער מיר דערציילט אז זייער פיין, און ער האט געזאגט זייער פיין אז איך זע דיר, און ער זאגט ווען דו קומסט, ווי לאנג ביסטו אין תל אביב, איך זאג נאך א וואך, און בין איך אוועק געגאנגען, זייער א שענעם דאנק אז איר האט מיר אלע אינפארמאציע געגעבן, האט ער געזאגט זייער גוט, אויב איר ווילט קומען, איך בין אין צימער 12, האט ער מיר גלייך געזאגט זיין צימער נומער, דאס איז פאר מיר געווען זייער א וויציגע זאך, ווייל איך בין, ער איז שוין געווען באלד אן אכציגער יאר, און דאן איז צוריק געקומען דער זעלבער מאן מיט די זונעבריל, די זונעברילן, וואס האט מיר דאמאלס גערעדט מיט די זונעברילן, ער ליידט מיר איין צו קומען אין זיין צימער, איך האב איך האב אים געדאנקט, באדאנקט און אוועק געגאנגען, דאן בין איך געגאנגען נאכאמאל צו מיין פעטער און איך האב געזאגט, זאגט ער, ווער איז דער מאן? מיט וועמען רעדסטו? איך זאג, דאס איז באשעוויס זינגער, א זייער וויכטיגער שרייבער, זאגט ער, אבער דו ווייסט מיט וועמען ער זיצט? איך זאג, א פרומער מאן, ער זאגט, דאס איז דער גרעסטער, דער רבי פון איזראעל, ווי ווי זאגט מען אויף אידיש די chief rabbi? הויפט רב. דאס איז געווען דער גלאוונער רב פון איזריעל וואס ער האט געזעסן, ער זאגט דו ווייסט אז דאס איז דער גלאוונער, דאס איז דער רב פון גאנץ איך זאג איך ווייס, ער זאגט דו ווייסט וואס, ער האט מיר אויך איינגעלאדענט צו קומען אין זיין צימער האט געזאגט פון דער רב, האבן מיר געלאכט און מיר אוועק געפארן, און דאס זענען געווען די דריי מאל וואס איך האב דער באשעוויס זינגער געטראפן.